Filtro. Bueno, un felis, felis anochi pa tur mi rumannan. Nos ta kontentu, nos ta drenta un sabat mas aki riba e planeta Tera aki. Asina ei nos por kompartí, studia e buki aki. Nos ta na e kapítulo shete manera nos sabi. Kada parti tin diferente tesoronan ku nos a saka for dje. Ayera tambe nos por a mira kon Martin Lutero ku diesocho aña nos a kòrda ku el a pidi Dios pa haña sabiduria. Anto ora ku el a haña e Beibel den e monesterio aki, el a ègt pidi Señor e ke un Beibel. Ok, anto nos a kombiné tambe kon nos komo hóbennan awe, nos a papia un parti di hóben, nos a papia un parti tambe di mayornan pa ku nan hóbennan i kon Dios tambe ta sinti ora ku e ta su deseo ta pa nos pa algu, pero nos ta kana den un otro kaminda for di Dios. Anto kada un kapítulo, mi ruman stimá, nos ta sakando tesoronan grandi for di e kapítulo unu te nos a yega na shete, sakando tesoro tras di tesoro for di e buki aki, Conflicto de los Siglos. Anto e ta un seri, e ta un seminario, asina ta ku ora ku nos subi nan, nos ta kòrda bon, si nos no a wak esnan promé, e videonan ta den e playlist, kòrda wak nan. Anto asina ei pa bo keda al dia ku tur e kapítulonan aki. Right? Dus asina ta, mi ruman stimá, nos ta bai den un palabra di orashon pa Dios su Spiritu Santu por guia awenochi pa por asina e yuda nos den esaki. Laga nos resa, baha nos kabes. Tata di amor, Na e momentunan aki, Señor, ku nos ta bai abri Bo Palabra, Señor, laga ku nos por saka partinan importante for di e kapítulo aki. Segun nos ta studi'ele, segun nos ta kompartí, segun nos ta lesa, asina ku Bo por papia na nos kurason, Señor, pa nos por ta prepará i pa nos por prepará otronan tambe, pa asina ei, Señor, nos por ta kla, Señor, pa ora Bo bini i buska nos pa biba ku Bo pa eternidat. Danki, Señor Dios Tata, nos ta gradisí Bo den e nòmber di Bo Yu stimá Kristu Hesus. Amen. Bueno, nos ta bai kontinuá kaminda nos a keda. Ayera nos a sera den e parti kaminda nos a kue, laga mi wak e slide mesora mi bai na dje, nos a touch Romanos sinku versíkulo unu, nos a kòrda nos a serina nan esun ku ta hustifiká, p'esei siendo hustifiká pa medio di fe, nos a papia di dje tambe, nos tin pas ku Dios. Ok, nos a papia di esei dor di nos Señor Jesucristo. Ki bunita tabata ta pasobra dikon nos a studia kon Martin Lutero un di e pasonan, e prome paso ku a hib'el na separá for di Roma, eigenlijk tabata ta e echo tambe ora ku el a bin studia e asunto aki di hustifikashon pa medio di fe, el a bin mira ku no, E, e, of ora Dios a pone na su mente, el a mira ku no, eigenlijk e asuntu aki no ta e kos ei, ah, ku bo tin ku subi riba rudia, ku kiko, maltratá bo kurpa. No, e kos aki ta un kuestion di kere pa medio di fe loke Dios ta bai hasi den bo. Anto e ora ei el a bin wak esaki bèk den Skritura, tenendo na dje E ora ei el haña pas den su alma, pasobra el a komprondé ku Dios ta esun ku ta pordoná i limpia nos di tur inhustisia. Oke, dus esei tabata ayera, i awe nos ta bai kontinuá. Oke, laga nos wak un ratu. Ya, dus nos ta bai p'e. Lutero su mishon, mi ruman stimá, ta nos, mester ta nos mishon. Esta pa prepará hende òf separá hende for di e sistema babilóniko. Pues pa ser deklará hustu, esaki ta trese pas pa nos. Hopi di nos ta sinti, ounke den e iglesia di Dios, ku e mes un kos, esta e kulpa ketu bai lantando for di nos rudia, pero tòg nos ta sigui sinti e kulpa, pero Ta pasó nos ta tene na e eror di papal ketu bai, debí ku esaki ta algu ku nos tin ku kere den dje pa medio di fe. Wak, e no, manera nos a splik'é, e no ta un sintimentu. Right? Siendo hustifiká pa medio di fe no ta un sintimentu, un rel ku bo ta haña, un kippenvel ku bo ta mira riba bo bo mannan, ok, no ta e koi ta e pordon. E pordon ta un konvikshon ku bo no ta mira, ta algu ta sosodé siendo ku bo no por mir'é, pero ta pa fe bo tin ku kere ku Dios a pordoná bo si bo a konfesá bo piká. Right? Pues e ta bisa, E ta fiel i hustu pa pordoná nos. Esei nos a resa den Juan, nos ta kòrda, den promé Juan unu nuebe, ok, manera e ta bisa si nos konfesá nos pikánan, e ta kon? E ta fiel i hustu pa limpia nos di tur inhustisia. Nos a bin ta touch ayera riba dje. Pero ok, nos ta kontinuá, nos ta kontinuá, pasobra Kiko e publikano a hasi i a bisa? Laga nos bai den dje pa nos wak e kontraste di e fariseo i tambe e publikano. Laga nos wak. E ta bisa, E fariseo a lanta para i tabata hasi orashon asina aki den su mes, Dios, mi ta gradisí bo ku mi no ta manera e otro hendenan. Kon? Ladron, Esei el, e, e fariseo ta bisa, eh? Ladron, inhustu, adúltero, ni tampoko manera e publikano aki. Mi ta yuna dos bia pa siman, mi ta duna e di tres parti di tur mi entrada, ma e publikano pará na un distansia, no ker a hisa ni su wowo na shelu, ma tabata bati riba su pechu bisando, Dios tene miserikòrdia di mi, pekadó. Mi ta bisa boso, Hesus ta bisa bo, E hòmber aki, esta e publikano, a kontrario na e fariseo, a bai su kas hustifiká. Dikon? Pasobra ken ku halsa su mes lo wòrdu umiyá, ma esun ku umiyá su mes lo wòrdu kon? Alsá. Dus e ora ei, kon e publikano a bai kas siendo e no tabata bon, siendo e e e ke men e e e tin fout, e tin fayo, e tin piká, pero ora el a konfesá, dependé, kere riba Dios ku e so por limpi'é di tur inhustisia, Beibel ta bisa nos ku e hòmber aki a bai su kas hustifiká. Martin Lutero studiando tur e diferente pasahenan aki den Scritura, e ta mira cu hey, mi por wak, no ta obra e cos ta na prome luga pa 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 mi por ricibi pordon, pero e ta pa medio di fe, ok, un algo cu mi no ta mira, anto e ora nos ta bay den den Proverbio 28 diestres, wak e ta bisa, Esun cu sconde su picanan lo no prosperá. Bo a ke? Ah, e ta bisa, ma esun ku konfesá i laga nan haña, nan lo haña miserikòrdia. Men ki nos tin ku hasi? Konfesá. Pasobra si nos no konfesá na Dios, no na hende, na Dios, nos pikánan ku nos hasi kontra Dios, na Dios, anto E awó, dor ku nos ta konfesá, E ta laga nos haña kiko? Miserikòrdia. A mir'é? Dus si nos por rekapitulá akinanan. Ok? Punto numero un ta konfesá nos pikánan. Ok? Martin Lutero studiando e temátika aki, konfesá nos pikánan. Number dos, pidi Dios pordon. Dus konfesá, pidi Dios pordon, aseptá e Palabra di Dios ku bo ta pordoná i ta na pas ku Dios. Ok, punto numero kuater, no hasi e piká mas pa grasia di Dios, esta manera Beibel ta bisa, bai i no peka mas. Boso no ta make sense si mi yega serka Dios, Señor mi hòrta un pochi suku, ok, Señor pordona mi, ok, rat, Dios a pordona mi, pap, bo ta bira bai djaya banda, bole kue e mesun pochi suku, bole pidi pordon, bole bai kue e mesun pochi suku e trobe den tienda, despues bo ta keda peka, Pidi pordon peka, enton Dios no ta draai asina, so nos mester ta serio den e asuntu. Piká ta separá nos for di Dios, nos no por bolbe bèk na e piká. Si pa kousa kisas mi a haña mi òf e no tabata plañá, oke, m'a kai den dje, mi mi no a akudí na Dios na tempu, pa e libra mi, ok, m'a sigui kana bai den dje, m'a peka. Dus, Dios ainda e ta, e ta, e ta pordoná. Ok? Pero e no mester ta algu ku mi ta keda ta ripití. P'esei el a bisa, Bai i no peka mas. Ami ta duna bo e poder awor pa bira yu, e poder pa biba e bida. Ok? Martin Lutero studiando ke ta bai. Awor, despues ku Señor hustifiká nos awor, kiko ta sigui? Ha? Martin Lutero studiando, kiko ta sigui? Ok, wak awor. Dus kiko Dios ke duna nos? Poder. Uhum. E ta deseá di duna nos kon? Poder pa no hasi piká mas. Laga nos double check e den e buki di Galatio dos, dieseis te ku binti. E ta bisa, Hesus nos tambe a kere den Cristo, e ta bisa, nos tambe a kere den Cristo Hesus pa nos wòrdu hustifiká pa medio di fe den Cristo i no pa e medio di obranan di lei, komo ku pa medio di e obranan di lei ningun hende no wòrdu lo no wòrdu hustifiká. Ma si miéntras ku mi ta buska pa wòrdu hustifiká den Cristo, nos mes tambe a wòrdu hañá di ta pekadó, anto ta un sirbidó di piká Cristo ta? Pregunta e ta, E kontesta ta bin su tras, Di ningun manera! Versíkulo diesocho awor, Pasobra si mi bolbe traha loke mi a destruí, bo a mir'é? Mi ta proba ku mi mes ta un transgresor. Bo a ke? Pasobra dor di lei mi a muri pa lei, pa pa mi por biba pa Dios. Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu. E teksto ku nos tur gusta i nos tur sabi e. I no ta ami ta biba mas, ma ki ta sigui bisa? Ma Kristu ta biba den mi, wak awor, i e bida ku mi ta biba di awor, wak e, e bida ku mi ta biba awor den karni, dus na e momentunan aki, na e salida aki awor, na mi komienso di mi karera awor, kende a stima mi i a entregá su mes pa mi. Dus wak, e sekreto ta sinta den e kristian pa e por tin viktoria riba piká, pasobra esei e Iglesia Romano Katóliko no a siña Martin Lutero. Martin Lutero mester pa medio di grasia Dios a revel'é esaki. Anto el a bai studi'é, analis'é bèrdat. Ok, el a bai studi'é, el a haña ku ta bèrdat. Dus, wak no tin viktoria riba piká den Babilonia. Dus bo tin ku sali fo'i dje bèrdat, paso número un, loke a separ'é fe Roma, e ta tin ku sali so no tin viktoria riba piká den e sistema papal, anto ni den su yunan tampoko. A mir'é? P'esei ora ei esaki e pon'é ku e ta tin ku distanshá. El a kuminsá hala atras ora ku el a mira e sakinan. Anto awe mi rumannan ta konta pa nos tambe, nos tambe kaminda nos ta mester tin viktoria riba piká, pasobra Kristu no ta un sirbidó di piká. Bo a ke? Ta p'esei Pablo ta bisa morto ta nesesario, mi tin ku muri pa Kristu por biba, e dosnan por biba pareu, e ami i Hesus, e ami ku Hesus no por drai pareu, mi tin ku muri pa Kristu por biba. Bo a ke? Mi boluntat tin ku kai pa esun di dje bin ariba. Manera Hesus a bisa den Getsemani, O Tata, si ta posibel, laga e kopa aki pasa bai, pero sinembargo, no mi boluntat sosodé, ma esun di bo. Anto ta bisa bo den Juan 14, 32, 16, tambe e mesun kos, e ta bisando, Mi no a ba for di shelu pa hasi mi mes boluntat, sino pa kumpli ku boluntat di esun ku a manda mi. Juan kuater, 34 ta bisa, Mi kuminda ta pa hasi boluntat di esun ku a manda mi. Dus, e boluntat di Dios te tin ku bin na promé lugá, pero p'e bin, ami i abo mester muri. Wak awor! E ta bisa, Juan sinku 14, studiando ke ta bai kapítulo shete di Conflicto de los Siglos, e ta bisa, Despues Hesus a hañ'é den tèmpel, e hòmber ku el a kura i a bis'é, Mira, bo a bira bon, no peka mas pa nada pió no sosodé ku bo. Great! Hesus, bo ta bisa mi no peka mas, pero bo mes ta mira mi ta débil. Dios sa ku nos ta débil, nos tin e naturalesa pekaminoso, pero p'esei e ta ofresé kiko? Poder. Ora ku bo bira yu, e ta hinka den bo kiko? Su Spiritu Santu, manera ta bisa den Hechos 2:38. El a duna nos e promesa aki i tambe na nos yunan. E Spiritu Santu ku ke biba den nos, ha, e ta biba, ha, den nos, Juan 14:17 ta bisa, i e ta esun ku konstantemente, segun Juan 16, ta konvensé nos di piká, huisio i hustisia. Juan kapítulo 8, versíkulo 10, ora Hesus a lanta para el a bisa e muhé, Na unda nan ta? Niun hende no a kontestá. Kontestá bo? I el a bisa, Ni un, Señor. I Hesus a bis'é, Ami tampoko no ta kondená bo. Bai di awor padilanti kiko? No peka mas. Awor e muher ta e mesun palabra ku a a kur'é, e mesun palabra ku a, sorry, ku a a a pordon'é, e mesun poder ku a pordon'é, e mesun ku a a a hasi su página limpi, te mes ta bis'é bai i no peka mas. So e forsa ta sinta den ken? Den Hesus i Martin Lutero studiando e asuntu. Punto numero un. Nos ta bai punto numero dos. Kiko e ta? E iglesia awor romano, ku ora bon ta djei e ta bin, ti den e ta, e ta studiando e ko. E iglesia romano no a siña ni ta siña hende for di Skritura kon un persona, ok, manera nos a bisa awor, por haña viktoria riba piká. Wala mi wak un kos den e slide akinanan. Yes, ok, a teki. Sí, nos ta bai res'é den e Juan 5:14 aki, pero versíkulo 3, 3 di Promé Tesalonicensenan 4:3. Laga nos les'é un ratu, ok, pasobra ta hopi importante, ok, pa e parti di viktoria riba piká, di kual tabata e di dos rason ku a pone Luther separá for di Roma. E ta bisa, Pasobra esaki ta e boluntat di Dios, boso santifikashon. Ke men promé kiko ta bin? Hustifikashon. Oke? Pero di dos lugá ta sigui santifikashon. Esta pa boso apstené boso di inmoralidat seksual, ok, anto manera ta bisa na ingles, for this is the will of God that you be sanctified. Ok, dus Dios ke santifiká nos, ok, e ta hustifiká nos i e ke santifiká nos dreramando tur ora, tur dia di nobo su hustisia riba nos. Manera nos ta yam'el den e término hustisia impartí. Right? E ta imputá, pero e ta sigui impartí tur dia. Ok? Tur dia. Di nobo, boutisá nos ku bo Spiritu Santu. Impartí, impartí. Ke tu bai? E ta duna tambe su grasia. Ke tu bai pa vense, pa vense. Te na final nos tin ku ta ke tu bai vensiendo. Ok? Wak awo. Wak e sita aki awo. E ta bisa, Salvation that could be bought with money was more easy to more easy obtained than that which require repentance, faith and diligent effort to resist and overcome sin. Ke men wak, pa, mane, mane ta bisa kinan, den e kapitulo 7 Martin Luther ta bisa, e salbashon ku bo por kumpra ku plaka, ok, ta mas fásil pa optené di a de i i ta di kual eigenlijk ta rekerí arepentimentu, fe i un laga mi bisa un esfuerso diligente pa resistí i vense piká. Mira, ta mas fásil pa bo saka por ehèmpel 10 euro for bo saku, ok, ok, laga mi paga e iglesia kinanan, e pader akinanan, e ta bira mas un orashon, intersedé pa mi, etcetera, pordon di piká i ok, kla. Miri, ah, mi ta paga 15, 20 euro pa pordon di piká, ta mas fásil si bo tin e sèn, pero pasobra ya bo no tin niun esfuerso di bo banda, nada di laga, bo ta peka, bin bèk, peka, bin bèk, pero kita e wega, nan ta sigui bira mas riku riba bo i bo no haña pordon tampoko. Dus e kos ta awo, laga awo loke ta malu i aseptá awo loke ta bon. Bo mira e naturalesa di hende. E hende ta preferá di paga ku repentí. Preferá di paga en bes di tin fe i bes di tin esfuerso diligente. pa vense e piká. Den bista di Dios, lo ta mas mihó pa bo vense piká ku bo saka e sèn, so bo bo no ta wòrdu pordoná tòg. Pero aki, si bo binse ku Kristu, risibí di Su poder, E ta nabo e poder awo pa vense i no bolbe kai bèk den mesun kos. Ke men Dios, den otro palabra, ta hasi nos liber i kier hasi nos liber i liber di bèrdat. Wak, den e sita aki, manera nos a lesa awoi, nos ta mira pasonan pa un kombershon berdadero. Pero nos ta mira den kòrtiku atraves di e sita aki kon den un forma bíbliko kon pa alkansá bida eterno, esta salbashon. Oke, laga nos wak e den e vèrs. Ok? Paso e ta, e ta, e ta bisa asina aki, Hesus, nos a kere tambe den Cristo Hesus pa nos por wòrdu hustifiká, manera nos a lesa awor, pa medio di fe den Cristo i no pa medio di obranan di lei. Komo ku pa medio di obranan di lei ningun hende no por wòrdu hustifiká. Ke men e lei no por hustifiká e hende. Simplemente ke e ta hasi? E ta mustra hende su kondishon, mustra hende ke ta un pekadó, mustra un hende ku hey bo a faya ku ekis punto di e lei. Ma, versíkulo 17, si miéntras ku nos ta buska pa wòrdu hustifiká den Kristu, nos mes tambe ta wòrdu hañá di ta pekadó, anto ta un sirbidó di piká, Kristu tambe nos ta tòchi awor? Di ningun manera, pasobra si mi bolbe traha loke mi destruí, bo a mir'é? Dus, e piká ta wòrdu destruí, e kustumber ta wòrdu destruí, pero nos ta bolbe bai bèk i konstruié bèk. E ta bisa, Mi ta proba ku mi mes e ora ei ta kiko? Un transgresor. P'esei nos no por bai bèk na e kosnan bieu. Nos tin ku kontinuá i krese den kiko? Santifikashon. Si nos kohe un ratu Hebreo seis unu, wak ta bisa, P'esei, lagando e siñansa elemental di e Kristu, laga nos sigui dilanti pa yega na madures. Na e na e vershon ingles ta bisa, Therefore leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go unto perfection. Pues en bes di madures, e ta bisa perfection. Ok? I no pone atrobe un fundeshi di repentimentu di obranan morto i di fe pa ku Dios. A mir'é? Anto laga nos pone manera e sita aki ta bisa, e verso aki, Therefore leaving the principles of the doctrine of Christ, Ok, let us go unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God. A mir'é? Dus loke Dios ke pa nos strijf na dje ta kon? Perfekshon, kresementu den santifikashon. Ok, tin un parti masha bunita mes akinan tambe. E wak si mi por touch Maske ya, mi ta kere ta un sitio ku nos tur konosé tambe, a e e mensahe di hustifikashon pa medio di fe òf e mensahe di tres angel mihó bisá ta e mensahe di hustifikashon pa medio di fe. Ok, mi tin no di bai kue tur, akinan nos mir'é, nos por saka su screenshot wak-e, un sitio ku vários be mi a yega usa den temanan i nos ta kontinuá. E ta bisa, Pues ora ku nos lesa, nos ta mira, mi ruman stimá, ku Martin Lutero, segun ku e tabata studia e doktrina, ku el a realisá ku Kristu a wòrdu saká kompletamente for di mente di hende. Imaginá bo, eh? Anto segun ku e ta studia, el a mira un Salbador personal, yen di miserikòrdia i ku ta kla pa pordoná i forma bek un relashon ku e ser humano i kon hende por salba. Pues e papado a kita Kristu kompletamente for di mapa, pues nan mester a kita Kristu kual ta e lus i si bo kita Kristu kual ta e lus, loke bo ta haña bo kuné ta kiko? Skuridat. Dus ta p'esei nos ta papiando di e era di skuridat spiritual. Nan a kita Hesus i lógikamente loke bo ta haña ta kon? Skuridat. Dus, e punto número dos ta mustra nos ku nan a kita Hesus komo Salbador personal fe hende. I ta p'esei nos tin ku hiba Hesus na nos mes, oke, ke men pa nos mes personal, pero tambe na otronan, nan mester siña konosé ken Hesus, ken nan Salbador ta. Wak, ayuno no ta malu, ok? Pero ayuno no por wòrdu duná komo algu pa kita piká, ok? Manera ta wòrdu siñá den e iglesia Babilonia einanan. Ok? Ku nan a bisa Martin Lutero, bo tin ku yuna, gòlpia bo kurpa, etc. No, no, no. Ayuno ta bon, e tin su lugá, pero e no por kita piká. Ta Dios ta konvensé nos di piká atraves di su spiritu santu, i e ta kapas di pordoná nos i e ta algu ku nos mester kere pa medio di fe. Pues no tin algu ku bo por hasi Manera nan a bisa Martin Lutero pa hasi esta maltratá su kurpa, etc. Nos mester rekonosé nos pikánan i konfesá esaki, i awor ku bo ta hustifiká, Dios lo na bo e poder pa bo bai i no peka mas, pero awor ku bo tin e deseo den bo, a, ku bo por, a, hiba, òf ke ta hiba nos, Nasi piká, e deseonan ei lo no bai si no ta pa medio di ayuno i orashon òf esfuerso di nos banda. Lami, lami para un ratu kietu. Dus, wak, e deseonan t'ei. Di bèrdat, nos tin e naturalesa malu, e deseonan t'ei, tin ora pa, ah, bo ta sinti bo tin gana di hasi algu, pero bo sa di otro banda e ta kontra boluntat di Dios. Dus, enanan e parti di e ayuno ta drenta. Ok? I nan bo ta bai den ayuno i orashon, Señor yuda mi ku ekis kos. Señor mi a studia den bo palabra ku por ehèmpel pan ku soseshi ta malu. Dis pa mi menshona algu eh. Pan ku soseshi ta malu, ok, e pan blanku ta sera mi tripanan, e soseshi ta rèst di tur tipo di karni, Dus Señor e koki e ta dushi, bo Señor mi gusta mi pan ku mi hotdog ku mi zuurkool ku mi kosnan den dje, pero Señor m'a siña ku e ta malu pa mi salú. Pero Señor mi gusta e kos, yuda mi. Señor bo ta bai den orashon, den ayuno i orashon. Señor kita e deseo ei for mi, Señor mi no ke mas, ayera m'a kome tòg anke mi sa ke ta malu, Yuda mi, etcetera, etcetera. Anto e ora ei, i nan ayuno ta bini aden, i Dios ta bai duna bo e forsa awo, e grasia pa vense e pan ku hotdog ku ta sera bo tripa ei. A mir'é? Duna bo konstipashon, ok? Pone bo ku ta bai un par di dia sin bo por bai, ok? Pasobra bo tripa ta di chòk. Dus, Dios ke duna nos viktoria riba kada tentashon ku enemigu ta bin kuné. E ta yuda, e ke hasi nos vensedornan. I nos ta vense huntu ku Kristu. Wak awor. Por ehèmpel, e lucha di Jakòb esta pa roga Dios pa kita e kosnan ei for di dje. Ha, e lucha di Jakòb i nos mester tin, ha, manera e biuda persistente, por ehèmpel, el a keda roga, keda roga te ora ku e rei a fada dun'é loke e tabata ke. Pues, ayuno i orashon ta bin despues di hustifikashon. E no por tuma lugá di e promé, pasobra, manera ta bisa kinan, kual ta hustifikashon pa medio di fe? Pues bo por hasi ayuno i orashon, pero si bo no konfesá bo piká, lo bo no haña pordon. A mira e Martin Lutero studiando e asuntu. Kristu ta bai den ayuno. Bo ta kòrda Kristu Hesus Den Mateo kuater, el a bai den ayuno i orashon despues di su boutismo i no promé. Oake? Pues ora ku e tabata pa bai wòrdu tentá, e ora ei el a drenta den ayuno i orashon, i asina e ta pa nos tambe awe. Wak, Hesus ta nos ehèmpel. Right? Wak awor. E ta bisa den Promé Juan dos seis, Esun ku bisa ku e ta permanesé den dje mester kon kana na mes un manera ku el a kana. Dus stap numero uno, el a bai, el a, el a, el a bai, el a, el a boutisá promé, ok? Ah, nos ta, nos ta konta esei awe. Hustifikashon pa medio di fe pa nos, ok? Despues kiko nos a drenta awor? E paso di santifikashon, kresementu gradual den Hesus, anto e ora ei nos tin ku keda sklama, Señor, duna mi forsa, duna mi viktoria, yuda mi ku esaki, yuda mi ku esei. Dus e santifikashon ta un konekshon konstante, un abo ku Hesus luchando pa vense. esaki, vense esaya, pasobra ta mi ku Hesus ta den e journey awo. Un ta mi so, un ta bo so, mi òf nos ku Hesus vensiendo ketu bai, kanando yegando su binida. Wak awo. Dus, si tin un hende ku a hasi ayuno i orashon i e piká òf deseo no bai, ah, si tin un hende, ami òf kada kualke un di nos, nos a yuna tur ku nan e deseo no a bai, nan ta bisa e ora ei ku nan no a nan no ta sirbi òf ta yuda. Pero, ken su ehèmpel nan ta rechasando? Ah, pasobra kòrda bon, Hesus a yuna 40 dia. Ok, ken su ehèmpel nan ta rechasá ora nan bisa, "Ai, m'a yuna, mas un par di kos, pero te ainda ketu"? Mire, siendo ku Hesus a keda perseverá, mi ruman stimá. I nos tambe, ki nos tin ku hasi? Perseverá. Manera ta bisa den Promé Juan 2:6, esun ku bisa ku e ta permanesé den dje, mester kana kon manera el a kana. Pues, bo no por ta un protestant, skucha bon awenochi, si bo no kere e mensahe aki. Right? Viktoria riba piká, hustifikashon, santifikashon. Ok, esei ta parti di e mensahe di tres angel mes, manera nos a mira awoi. Ok? Dus bo no por ta un protestant si bo no ta kere òf siña e mensahe aki. E ta e mensahe òf e kurason di e mensahe, ok? Ta bon pa nos sa ku e mensahe di hustifikashon pa medio di fe, ok, no ta stòp simplemente kaminda Dios ta pordoná nos, pero sino ku e ta sigui pa nos por sigui krese den kiko? Perfekshon. E ta aki. E ta bisa bo Juan ocho, dies te ku diesun, Ora Hesus a lanta para el a bis'é, Muhé, unda nan ta? Manera nos a les'é awoi, ke muhé a kontest'é, Niun hende, el a bis'é, Niun hende no a kondená bo? I e muhé a bis'é, Ni un, Señor. I Hesus a bis'é, Wèl, ami tampoko no ta kondená bo, pero skucha, bai i di awor, bo a mir'é, dje momento ei padilanti, awor padilanti, no peka mas, wak mi no tin ku haña bo den e kondishon aki mas. Ok, awor ki bo ta liber, bo no ta wòrdu kondená, mi ta pordoná bo, bo ta haña un página limpi, pero mantené limpi pa mi, por fabor. Señor, kon? Anto einan Hesus ta drenta, Ami ta kana ku bo henter e kaminda. Bo ta kòrda Mateo 28, versíkulo 20? Ah, manera el a bisa, I mira, mi ta ku boso te na fin di mundu. Romano capítulo 8, tambe ta bisa, ok, of Filipense 4 13, tur kos mi por den Cristo, kende ta duna mi fortalesa. Romano 8 ta bisa nos ta mas ku vensedor, ok, dor di esun ku a stima nos i a entrega su bida pa nos. Ke men, ku Dios nos mester por vense. Wak awo. Tin bes Ta fásil, mi rumannan, pa bisa hende pa sali for di Babilonia òf for di e iglesianan kaí di Babilonia i bin serka nos. Pero skucha, si nos tampoko no ta siña viktoria riba piká i bisa hende ku nan por haña viktoria, den esensia nos ta siñando e mes un kos ku iglesia Babilonia a ta siña i e hende ta hui for di Babilonia. Ha? E ta binse ku nos, bin haña e mesun siñansa. Por ehèmpel, si bo mira e movementu di LGBT, ok, kaminda algun hende òf pastornan ta bisa, nò, bo no por sali for di e estilo di bida aki, ok, nos mester apseptá nan asina i nan lo keda asina, ha? I finalmente dunando posishon di liderazgo i tur e tipo di kosnan ei, nos a trata esei kaba den kapítulo 3, ok? Dus einan bo ta mira ke mensahe ta ausente, no tin mensahe di hustifikashon pa medio di fe, asta entre nos, i p'esei hermano White ta mira e koe. Anto hermano White di, E iglesia ta muriendo pa falta di konosementu di e mensahe di hustifikashon pa medio di fe. Bo busk'é riba Google e sita, bo ta ñe, E iglesia ta muriendo, e ta bisa, pa falta di e mensahe di hustifikashon pa medio di fe, ku eigenlijk ta bai hiba finalmente despues na santifikashon, viktoria riba piká, viktoria riba kada tentashon dje enemigu. Ma mire, nos tin ku kere esei pa medio di fe, pasobra e poder no ta den nos, sino den Dios. Wak awor. Anto ta bisa e ora ei di dos rason, right? Ke tu bai di kon Martin Lutero a separá for di Roma. Wak ke ta bisa. The other issue, ke tu bai e di dos punto, eh? The other issue that led Luther to take one step ah, more step, one more step to separate from Rome, from the papacy, sorry, was that the church did not, atende bisa, teach victory over sin. Ba bo kere awe nochi ku tambe tin ka palabra den dje. No, e ta bis'é den kapítulo 7 ku e iglesia papal no ta siña viktoria riba piká. A salvation that could be bought with money was more easily to obtain that which require repentance, faith, and diligence, effort to resist and to overcome sin. Awor ta kumbiní nan, ok? Ta kumbiní nan di no siña e doktrina bíbliko aki i tene skondí pa hende. Di kon, pasobra e ora ei no tin sèn den e kaha. E tesoro òf tesoreria, manera nos ke pone, ta keda bashí. Señor, pa medio di engaño, manera ta bisa den Daniel kapítulo 8, e kachu chikí aki ta prosperá. E ta hasi manera e ke ki mas, el a benta e santuario bou riba tera i a trapa riba dje. Daniel ta mir'é den vishon i ta skibié den kapítulo 8. Mire, dus kiko ta e di dos kos ku a puta Martin Lutero separá? Pasobra nan no ta siña viktoria riba piká. I p'esei mi a bisa bo, si nos tampoko no ta siñando esaki, ta nifiká ku nos ta siñando e mesun doktrina babilóniko aki. Dus si nos ta yama hende for di Babilonia, anto ora nan bin serka nos, nan tin ku haña e mensahe manera ta viktoria riba piká. No importá kiko ta, Dios tin poder pa yuda nos vense tur, pero tur klase di piká. Ah? No ta eksistí un hende bin serka Hesus i keda meskos. Tin hende bisa sí, pero esaki sí un otro kos. No, no, no. Dios tin poder. Si por a lanta Lázaro for di morto, ok? Si por a kura un leproso, ok? Si por a kura un muhé ku tin aña ku derame di sanger, liberá un otro djayabana ku tin 18 aña mará, liberá un otro hòmber, ah, mará ku kadena den e, e, den santana. Si Dios por hasi tur kosnan aki, hasi Pedro kana riba awa, bo n' ta kere ta mas fásil, ma el a bisa e hòmber ku a bini ku no tabata por a kana i su amigunan a bah'é den e kibra dak bah'é. Hesus di ta mas fásil bisa bo piká ta pordoná ku kue bo kama i lanta kana. Ma mire, dus si e ke men si e por buta e hòmber paralítiko aki kana, anto yori esun otro ta mas fásil tòg? Bo piká ta pordoná. Ke men Dios p'esei ta mas fásil, si Dios por hasi esei, e tin poder pa salba nos i duna nos viktoria riba piká. Ma mire, wak awor. E di tres punto. Punto numero kuantu? Di tres. E di tres kousa ku a hasi ku Luther a separá for di e iglesia papal tabata ku ora el a yega Roma, skucha bon, el a mira pa su mes e abominashonnan ku ta tuma lugá, e maldat ku ta sosodé, tur e kosnan robes ku ta sosodé, e konan ke ta tende e saserdotenan ta papia kosnan bulgar, ku chistenan straño, anto el a bisa, no, tin un kos no ta kuadra, pasobra e no ta kuadra ku e bida di Hesus i e palabra di Dios. Pues el a bisa, si tabata tin un fièrnu, skucha bon, wak Lutero ta bisa, si tabata tin un fièrnu, esei ta Roma. Roma a wòrdu konstruí riba dje. Ok, laga nos lesa ku e palabranan di Luther mes pa nos por mira ku tur kos ku nos ta bisa awe nochi ta pará skibí. Wak awor. E ta bisa, laga mi por bula. Ok, laga mi bai na e parti hel. Everywhere he look upon scenes, men tur kaminda ku e wak esenanan, ta filled that filled him with astonishment and horror. Men ora tabata wak rondó dje. Esena, ora el a bai Roma, e ta mira, e ta keda pasmá i tur traumá. Anto e ta bisa, He saw that iniquity exists among all classes of the clergy. A mir'é? El a mira ku den entre nan ei, e lidernan ei, ta kosnan yen kos straño ta sosodé, yen inikidat di tur klase. E ta bisa, He heard indecent jokes from, ku el a skucha, bisa, chistenan indesente. And even during the mass, hasta durante e servisio, e misa, durante e misa, e tabata tende esei. E ta bisa, as he mingled with the monks and citizens, he met dissipation, tur eseinan, anto e ta bisa, laga wak si bule pida nei. Ok, na lugá di santidat, e ta haña kosnan profano. E ta bisa, "No one can imagine," he wrote, "what sin and infamous action are committed in Rome. They must be seen and heard to believe. Thus, they are in the habit of saying, 'If there is a hell, Rome is built over it.' It is an abyss whence issues over kind of sin." Mira, so si tin un fièrnu, Roma ta konstruí riba dje. Mira, riba e abismo ei di tur klase di piká. E di si bo no mir'é, bo n' por kere koi. Pero el a mir'é, anto el a bai Roma, el a mir'é koi. Despues e di no, mi no por keda akinan, e di tres rason ku mi tin ku separá for di Roma te koi. Dus, nos por mira e hendenan Babilonia di kon nan mester sali eigenlijk for di e sistema aki. Ok, for di e yunan di Babilonia i asta awendia for di luteranismo mes. Debí ku nan tambe, despues ku Martin Lutero a muri, ok, e movementu luterano tambe bai para stanka un kaminda, eigenlijk nan a keda mesun kos. Anto e ta bisa nos e ora ei, ok, nan a rechasá e ora ei iglesianan kaí, a rechasá e mensahe di e tres angel, lógikamente, despues di Martin Lutero en adelante, ok, Martin Lutero no tabata tin tur e bèrdat, debí ku e bèrdat a kiko? Progresivo, pero nan a keda stanká un kaminda so i no a sigui krese. Ke men, Martin Lutero su salida tabata bon, right? E 95 tesis, e su separashon for di Roma, tur kos tabata bon, pero e movementu no a sigui krese den fe. Nan a stanka un kaminda. Ok? Un diferensia awe, si nos por un ratu, un diferente for di nos iglesia, right? Ku Iglesia Katóliko, ta ku Iglesia Katóliko pa naturalesa ta malu. Pero iglesia di nos no ta malu pa naturalesa. Ok? Pasobra el a risibí un doktrina puru. Nos iglesia a risibí un doktrina puru pa dor di e guiansa di Spiritu Santu. Dus, e no ta Babilonia. Pero úniko kos si, babilónikonan a kruip drenta, manera nos a studia bia pasá. Laga mi mete e teksto riba screen. Ata aki, Hudas 3, Hudas versíkulo 3, e ta bisa, "I mi a spièrta boso pa lucha seriamente pa e fe ku un bes i pa semper a wòrdu entregá pa boso." Boso di kon, e ta bisa ku e hendenan falsu a sluip drenta mei mei di boso. Ok? Pero en fin, dus e ora ei, asina nan a trese siñansanan kosnan abominabel den e úniko pueblo di Dios. P'esei ta e verschil awe, ok? Ku bo por mira e kosnan robes ku ta tuma lugá dor di e sluipmentu i drentamentu entre nos pa trese kosnan aki, pero e iglesia aki den su esensia pa ku naturalesa no ta Babilonia, kontrali Iglesia Katóliko Romano si, pa naturalesa Babilonia a lo 100%. I p'esei, e punto número 4 ku nos ta bai kue. Kiko mas a pone Luther separá for di Roma? Punto número 4. Kiko mas a pone Luther separá for di Roma? Ok, el a mira awor e korupshon den e universidatnan. Ke el a mira? Korupshon den e universidatnan. I el a bisa, ok, ku nos mester laga e muchanan bai e skolnan aki, ah? Si no, wak, si nos laga nan bai e skolnan aki, nan lo wòrdu korumpí. A E sistema di edukashon di Roma a i ta hiba na tur sobrá abominashon. Wak, ta p'esei hopi di nos sa, eh? Hopi di nos sa, mi tambe bai skol katóliko, hopi di nos sa ku a bai skol katóliko, tin hopi ko ku bo ta siña ku ta anti-skritura. Right? Mi ta kòrda na chikitu, m'a siña ku nos a bin for di makaku. Mi ta kòrda kla kla e potrèt den klas bo ta ku bo ta mira e makaku tiki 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 ta para bira ser humano. M'a haña e kos ei den lès na skol, ya, den natuurkunde. Dus bo ta siña tur e konai Big Bang, tur e konai bo ta siña na skol, pero tur ta bin for di Roma. Ta p'esei ta importante unda bo ta manda bo yu skol òf unda bo mes ta bai skol. Pasobra dor di kontemplá bo ta wòrdu kon? Transformá. Mir'é? Wak awor. I Laban, ok, esaki mi a yega i kue den un estudio, pero laat mi, ok, mi wak ku mi por les'el. Ok, laat mi kue tòg. E ta bisa den Génesis 30, 34 te 43, e ta bisa asina aki. I Laban a bisa, djis pa nos kohe un ehèmpel di kontemplá i wòrdu transformá. Ok? I Laban a bisa, Bon, laga sosodé konforme bo palabra. Asina ei, riba e dia ei, esta Jakòb, el a saka su saka e kabritunan chubatu strepiá i ku ku mancha, i tur e kabritunan muhé pintá i ku mancha, tur ku tabatin algu blanku den nan i tur e karnénan pretu, i a duna nan su yu hòmbernan pa nan kuida nan. Anto el a pone un distansha, el a pone, anto el a pone un distansha di tres dia di biahe entre e mes i Jakòb. Ok, wak awor. I Jakòb tabata kuida e otro bestianan di Laban. I e ora ei Jakòb a kohe e bara bèrdè di e palu di pulir, di amandel i di kastaña, i el a pela nan, i el a pela nan saka strepi blanku den nan, i a eksponé e blanku di e baranan. Wak awor. I el a pone e baranan ku el a pela dilanti di e tou di bestia chikí den e roinan, den e bakinan di awa, kaminda e tou tabata tin tabata bebe awa, bin bebe awa, i nan tabata dèk ora nan tabata bin bebe bin bebe. Asina e tounan tabata dèk banda di e baranan, i nan tabata wèrp yu strepiá, pintá i ku mancha. I Jakòb a separá e lamchinan i a hasi e bestianan bira nan kabes den direkshon di esnan strepiá, i tur esnan pretu entre e bestianan di Laban i su mes bestianan el a separá i no a pone nan huntu ku e bestianan di Laban. Dus kiko nan a hasi akinan? Ora ku e bestianan tabata kontemplá kiko? E, e, laat mi bisa, e palu di pulir aki, ku el a saka un strepi blanku den dje, dus tur e bestianan a kuminsá sali ku kiko? Strepi. So dikon? Debí ku tur ora nan ta bin bebe awa, bebe awa. Nan ta wak e palu, wak e palu, wak e palu, finalmente nan a bin dèk dilanti dje palu i nan a bira mesun koló ke Palu. So dor di kontemplá konstantemente ki ta pasa, bo ta wòrdu transformá. Ta p'esei Luther di no, e skolnan aki nos no por hiba nos muchanan akinan, pasobra e skolnan aki ta korumpí. Wak e bo, te riba riba pantaya aki. Kapítulo shete, ke tu bai? He wrote thus a univer He wrote thus of the university, el a skibi esaki di e universidatnan, I am much afraid that the university will prove to be the great gates of hell. Kiko e universidatnan ta? E portanan di fiernu. Unless they diligently labor in explaining the Holy Scripture and Engraving them in the hearts of the youth. I advise no one to place his child where the scripture do not reign paramount. Every institution in which men are not singly occupied with the word of God must become corrupt. Bo mira, dus el a bisa, si e palabra di Dios no t'ei, ok, mi ta advisá pa niun hende pone nan yunan den e lugánan ei. Kaminda e skritura no ta reina. Bo mira, tur institushon den kual hende no ta eigenlijk okupá ku e palabra di Dios lo wòrdu korumpí. Entonces ta bisa duidelijk. Dus e di kuater kos ta e universidat ku el a mira di no, sorry, e kos aki no. Ok, kiko mas? E ta bisa, mi no ta advisá niun hende. Esaki ta bon pa nos para ketu awe. Bon kla riba dje ku e no ta advisá nos, punto numero 4, no ta advisá nos pa pone nan yunan na e skolnan di Roma. Anto e ta bisa, p'esei, den e iglesia di Dios mester tin diferensia, ya, i nos edukashon sí mester ta basá riba kiko? Riba Beibel. Ok? I tambe e pioneronan despues rond di diesnuebe dies, diesnuebe diesnuebe pa diesnuebe binti un, algun lider a bai mundu pa buska kreditashon pa nan skolnan i pa bo risibí nan kreditashon bo ta ña bo ta siña loke nan ke pa bo siña i asina e Beibel lo no ta e fundeshi mas. Dus esei a pasa eigenlijk lokual mi ta splikando asta ku nos. Right? Pasobra pa bo haña kreditashon den sierto grado pa hende su diploma por ta rekonosé etcetera, bo ta ña bo ta abide by their rules. Nan reglanan bo tin ku sigui. Ok, nan ta duna bo e lokual ku bo tin ku siña pa e ora ei bo diploma por ta rekonosé. Ok, dus nos ta mir'ele duidelijk, duidelijk awe mi rumannan stimá. Ok, wak edukashon, òf laga mi bisa asin mi rumannan stimá, edukashon wak ta hopi importante. Ora bo ta loke ta drenta bo mente, eh, loke bo ta studia, loke bo ta siña konstantemente, e e e e koe ta bai forma bo. Ok? I laga nos wak algu hopi importante kinan. Kinan nos ta mira, Is the Adventist Church influenced by Jesuits? E koe ta riba e pagina, eh, di iglesia. Anto, ke ta bisa kinan? Akinan e ta bisa e kontesta, I am a theology student, dus mi ta un estudio, e pregunta wòrdu si mi ta un studiante di teologia, teologia, studiando na Venezuela, un skol adventista Venezuela, anto mi tin gana di sa si e ta keme e ene ku ta hasi pregunta ta puntra si e iglesia adventista ta influensiá òf efek a wòrdu affected, ok. Hecho, palabranan propiamente sali for mi mente, afektá, te koi, dor di Jesuita. E ta bisa, i si no ta, kon, how can I help my lo, kon mi por yuda mi iglesia lokal, mi ruman di iglesia lokal, tu lo ta pa ta keda trankil i ta kometé na e organisashon di iglesia. Esaki ta un ruman Pablo from Curaçao, Venezuela. Ta kere Curaçao plus Venezuela. Anto ta bisa e kontesta ku el a haña bèk ta, kiko ta? Pablo, mi ta yama bo danki pa skibi e question, e pregunta ku bo a hasi enkuanto di jesuitanan infiltrando den e iglesia adventista ta un teoria di konspirashon. Ok, that that been passed around for decades, dus ku tabata sirkulá pa dékadanan. Ok, e ta bisa it has no basis in reality, dus e no tin base den realidat, e presidente, ex presidente a bisa. E no tin base, no ta bèrdat ku nos a wòrdu influensiá òf infiltrá dor di Jesuita. Dus nos ta mira e pregunta, nos ta mira e kontesta. Ora bon, e di kuater rason dikon Luther a bandoná Roma? Ta p'e edukashon. Ta p'esei awe nos tin di hasi diferente, trese un diferensia, nos base na nos skolnan, kualke un ku bo bai mester ta e Palabra i e Palabra di Dios. Right? So nos ta forma hende pa unda? Pa shelu. Awor, e di no tin, ta teoria di konspirashon, pero ora nos sigui wak asta nos ta mira tòg ku tin den e les, por ehèmpel, bo ta mira abou skibí Rodney Starks, ok, ku ta wòrdu di quote for di dje, ok, i tambe nos ta mira esaki, e priest aki, Leslie J. Hobb, ku ta un kiko? Un jesuita i un katóliko romano, un saserdote katóliko romano. Ok, ata aki Robert Spritzer tambe, ok, den e buki The Great Commission di Sabbatschool di Adulto i nos ta mira ku Spritzer ta kiko? Un Jesuit priest. Ok? Dus asina nos por wak trankil, saka su screenshot, nos mes por lesa nan. Ok? Nos por wak pa nos mes, tur bo por haña riba Google, bo search nan, bo ta mira tur ta einan, bo ta haña tur informashon. Right? Dus ok. Ta bèrdat e ora ku nos a wòrdu infiltrá i e ta sigur pasobra nos ta les'é ku nos propio wowonan. Oké, wak awor. Dus, no, laat mi bula esaki, mi por gana tempu. Oké, sí, laat mi kue esaki tòg. Oké, sí. Dus akinan e ta bisa kinanan fo'i Dos Korintionan seis 15, e ta bisa, mi tin na papiamentu so. No, mi tin na papiamentu. Oké, sorry. Dus e ora ei e ta bisa nos ki akuerdo Kristu tin ku Belial, oké? Òf kiko e tin ku hasi entre un kreyente i un inkreyente òf un inkrédulo. Esei ta bisa, Sali for di meimei di nan i ta separá, Señor ta bisa, i no mishi ku nada impuru, ami lo risibí bo. Mira, dus nos tin ku kita for di e kosnan robes, oké? Pero nos ta sigui kontinuá. Laat mi kue un parti ki ta hopi bunita, wak e ta bisa, Den kreashon, e promé kos ku Dios a hasi ta kiko? Separá, e promé kos, eh, separá lus for di skuridat. Bo mir'é? Génesis unu, tres, Dios a separá kiko? Lus for di skuridat. Promé kos. Sino e obra no por sigui. Bo mira e promé paso dikon Luther den e di kuater paso mester a un di e kos ku a but'é separá for di Roma ta paso e lus ku e skuridat no por uni, bo mira ei, sino e obra no por sigui, pues mester tin un separashon entre lus ku skuridat paso e no por drai na e mes momentu. Dos Korintionan seis 14. Pues loke Dios a uni, Marcos dies nuebe ta bisa, No laga niun hende separá, i loke Dios a separá, no laga niun hende purba na uni nan. E lus ku e skuridat, Dios a separ'é. No ta bèrdat? Den e promé dia di kreashon. Dus nos no por bin uni nan huntu, so e ta bira kiko? Problema. A mir'é? Dus esei awenochi pa nos para bon ketu, for di e kreashon tin hopi lèsnan ku nos por saka awe wak. E ta bisa nos, biniendo bèk eigenlijk riba e punto kuater aki, ku ta trata di edukashon, ta bon pa nos komo mayornan paga tinu debí ku nos tin bes ta kere ku nos ta djis manda nos yunan na un skol, anke e por ta un skol di nos mes, i ku nan ta haña e edukashon korekto, adekuá, pero si na e skolnan mes ta siña for di e bukinan ku eigenlijk no ta bin di nos, ok, òf ku ta bukinan fuente katóliko, ku ta siña prinsipionan di bèrdat mesklá ku eror, djis pa nan por gradua, e ora ei den un forma al final tòg nan lo bai sirbi Babilonia. I no Dios, òf nan lo sirbi Babilonia den un forma di a sigui pasa e siñansa over ei na otro. Dus e mesun biña a ku nan a risibí Te mesun biña nan ta pasa over, pues nos skolnan ku ta mester ta puramente basá riba e edukashon adventista i nada mesklá ku otro tipo di siñansa kual no ta adventista a ni un tiki, pasobra dikon un tiki zuurdeeg ke ta hasi ku e mansa? E ta hasi henter e mansa zuur, dus ni un tiki zuurdeeg, ni un tiki di Babilonia sobrá di nos, no, 100% di nos. Pasobra dikon nos mester separá asta, ok, for di nos skolnan ku ta siña e biña di Babilonia si nos ke ta puro. Wak e mensahe di Lutero aki no ta fásil, pero ta lokual ku el a pasa den p'e por haña liberashon. A mir'é? Wak awo. E di sinku kos, kòrda bon, Sinku kos tin. E di sinku kos ku a pone Lutero separá for di Roma ta e doktrina di indulgensia di kual hende mester paga pa nan pikánan por wòrdu apsolvé. Oke? Tabata e doktrina abominabel aki riba tur e otro kuaternan promé ku nos a trata, kual a pone Lutero bai den su mes i a bisa, Awor si ta basta. E sistema aki mester wòrdu bashá abou i e mente di e hendenan mester wòrdu iluminá i mester hasi e yamada pa hende sali for di e sistema aki. Ke men, ora nos studia Revelashon 18:4, pa nos e ta un kos nobo, pero for di promé ayá e waldensenan, Wyclef, John Huss i Jerome, i awoki Martin Lutero ku nos ta studiando, Tur a bisa ku mester sali for di Babilonia. So nan a mir'é, nan a eksperensiá ku e sistema aki ta korupto. E akshon di Iglesia Katóliko pa medio di kual e ta habri e tesoro di grasia, oke, pa nos i otrogá e grasia di Kristu i e santunan riba nos komo un medio pa hasi ekspiashon pa nos pikánan. Di e manera aki, nan wak si mi tin e riba pantaya, Pa nos mira kiko ta indulgensia, len wak. Sí, di e manera aki e iglesia, wak e ta bisa kinan, ta kita, um, wak ku numa keda, ta kita e kastigu temporal ku nos meresé pa kometé piká. Dus den iglesia katóliko purgatorio, ok, ku ainda ta debí pa pikánan Despues di absolushon, e benta sin restrikshon di indulgensia dor di e pordonamentu tabata un abuso generalisá durante e parti mas lat di e Edat Media. A mir'é? Dus, a traha hopi, manera nos a mira ku hopi sèn nan a traha ke koki, oke? Pero awe Dios a hasi nos sabí pa ku esaki, ku nos ta bai dirèkt serka Kristu Hesus i no serka un hende pa pordon di piká. Wak awor. The Doctrine of Indulgences, wak e ta bisa. E Iglesia Romano Katóliko a traha, a bisa, had made merchandise of the grace of God. Sel a hasié un negoshi. E ta bisa, the table of the money changers E mesa di e kambiadónan di plaka, Mateo 21 12, were set up beside her altars, ku men a wòrdu poné banda di su altarnan, and the air resounded with the shout of buyers and sellers, i den e aire bo por a skucha e gritu, e e boseronan, stèmnan en kuanto di, òf e gritunan di e kumpradónan i e bendedónan. Under the plea of raising funds for the erection of Saint Peter Church at Rome, indulgences for sin were publicity, publicly, sorry, offered for sale by authority of the Pope. Dus bo mira ei, dus nan a nan a hasi henter un negoshi ku e asuntu di pordon di piká aki. Mir'é? Anto Lutero a observá esaki, But the very means adopted for Rome, a ta bisa, aggrandizement provoked, laat mi wak akinan, deadliest blow to her power and greatness. It was this, skucha bon, tabata esaki that aroused the most determined and successful of enemies of popery. Tabata esaki ku a lanta e mas determinante i enemigunan di e papado ku tin mas éksito. Bo ta bisa, and led the battle which shook the papal throne and jostled the triple crown upon the pontiff's head. Ok, wak. Dus e kos a bira henter un lantamentu, mi ruman stimá. Ora ku Lutero tambe a mira e esaki, e asuntu di indulgensia aki. Ok? Pero e pregunta ta, akaso Roma a kambia? I e kontesta ta kiko. Nunka. E no por ta berdat, den lei i den spiritu i obra, e ta esensial i den su naturalesa esensial e no a kambia i e no por kambia nunka. Mira, ban wak o. Pasobra wak e siguiente notisia ta bisa. Francis announced a wide indulgence for Mercy Jubilee grants leave rights faculties. Dus kiko el a anunsiá? Un wide indulgence, ke men di un, laga bisa, ne, a asina, a boa di bisa, Papa Francisco a anunsiá ku e ta ekspandé, e palabra, ampliamente e indulgensia tradishonal disponibel pa katólikonan durante su próksimo aña di hubileo di miserikòrdia. Ke men el a kambia? No. El a keda mesun kos? Klaro. A mira? Dus nos tin mira duidelijk, ah, mira, mas aki. A jubilee also essential to granting of indulgences. Dus meskos ku di pasado. Ta mesun kos nos ta mira awe, aki, tin otro notisia aki. The Jubilee of Mercy and Indulgences. And. Mira? And indulgences. Dus nos ta mira, mira, ruman stimá, ku esaki la. Nos aki ku ruman bai sigui bisa den kapítulo 7 aki, segun ku nos ta kana yega na final, e ta bisa nos wak. Still another fabrication was needed to enable Rome to profit by the fears and the vices of her adherents. Ok? Dus Roma tambe ta fabriká ainda un forma pa profitá dor di e hendenan, dor di e visio di hendenan. Wak. This was supplied by the doctrine of indulgences. Esaki a wòrdu suplí dor di e doktrina di indulgensia. Full remission of sin. Ah? Ku e kitamentu kompletu di piká. Di pasado, presente i futuro. I and the release for all pains and penalties incurred. I e, amisa, i pa liberá for di tur doló i amisa, penalties. Palabra sali mi mente. Incurred. Ok. Penalidat. Were promised to all who would enlist in the pontiff's wars to extend his temporal dominion, to punish his enemy or exterminate those who declared dare deny his spiritual supremacy. Ok, laga mi splika esaki den kòrtiku. Dus, e papa a bini ku un oferta. Kiko e oferta ta? Tur hende, bo ta haña, pordon kompletu di piká, un koki, di pasado, presente, futuro, bo ta wòrdu liberá di tur doló i penalidat. Anto, esaki ta wòrdu prometé na tur esnan ku bai yuda e papado pa bringa eigenlijk e do, pa dominio temporal. Ah, tu pa laga bisa pa kastigá tur su enemigunan i pa eksterminá tur ku ta purba di ninga su supremo, su spiritualidat supremo. And the people were also taught that by the payment of money to the church, he might free themselves from sin. Dus kiko nan a hasi, nan a yuda e ora e papado, pasobra el a gaña nan, ku si nan bai yud'é. pa bringa kontra esnan ku ta kontra dje, nan ta haña pordon kompleto di piká. Pa awoki, podisé nos ta wak kon nos por hari, nos ta wak kon bisa, ai no, bo ta kere nan por a keda den mentira asina? Pero nan a kere. I awe tin mentiranan similar ku nos mes ta kai den dje. Ta p'esei e ta bisa nos den den Revelashon 12, 9 ku diabel a gaña henter mundu. Tin hopi kos awe ku nos ta kere den dje ku no ta bíbliko. Oke, wak awo. Pues, awenochi, nos mester spierta e hendenan, mi rumannan stimá, den e iglesia Babilonia aki, di e peliger ku tin den e doktrina falsu aki di indulgensia, i meskos ku Lutero a habri nan wowo den su tempu, asina nos mester habri e hendenan su wowo tambe den nos tempu. A mir'é? Riba e herehianan aki i yama nan sali for di Babilonia i no sigui e práktikanan pa nan no risibí di su plaganan. Oké? Awor, akaso esaki den un forma similar tambe ta sosodé meimei di nos? Nos ta mira e sosodé. Laga nos wak kiko Spiritu di Profesia ta bisa nos. E ta bisa. Let church members bear in mind that the fact that their names are registered on the church book will not save them. Awe meinta nos a papia ampliamente riba esaki, no, siman pasá nos a papia ampliamente riba esaki, tin no di bai den dje atrobe, ok, kaminda ta mustra nos ku salbashon no ta sinta den un organisashon sino den Kristu, manera ta bisa den Hechosnan kuater, versíkulo 12. Pasobra dikon e romano katóliko tabata siña esei? Ku si bo separá for di Roma, bo ta pèrdí, si bo separá for di Roma, bo mester wòrdu, mester kaba ku bo. I den e kaso ei p'esei el a sera un grupo pa eksterminá tur esnan ku tabata ta protestá kontra su poder supremo. P'esei Dios ta pone nos komprondé awe ku ta un tin ku ta Dios. Wak awo. E ta bisa pa nos por bai kana yega na nos final pa awenochi. E ta mustra nos Martin Lutero awo. Ora ku Lutero mira e doktrina di indulgensia, esta e di sinku punto aki i tambe ku tur e sobrá kuaternan ku pasó, anto anto nos bai wak e ora ei kua paso el a tuma siguientemente. Awor e kos ta bai sinta, nèt awor ku nos ta bai sera, kua paso el a tuma? So wak, kora bon, sinku kos ku a pone ku eigenlijk e tin ku separá for di Roma. Sinku kos. Pero awor, den e sinku konan, e ta tin ku tuma un paso pa separá kompletamente for di e sistema korupto aki. Awor, kiko el a hasi? El a bai e ora ei na e porta di su iglesia ai ku kaminda e tabata sirbi einanan komo priester, einan el a bai na su iglesia aya na Wittenberg. Anto ta bisa el a pone e 95 tesisnan aki, 95 punto, riba e porta di su di su iglesia, ok, pero el a pone na kiko? Un dia spesífiko. Skucha bon, ki el a hasi? El a pone su protesta visibel riba e porta di su iglesia riba un dia spesífiko. Dikon? Pasó e dia aki nan tabata selebrá e dia di tur e santunan. Ok? E hendenan zoizou ta kuri bin iglesia riba e dia ei. Ok, dus el a el a traha ku strategia. Ah ok, e no a pon'é promé, e pon'é despues, el a pon'é nèt e dia ku e sa ku multitut di hende, bo sa manera aña nobo, fin aña, hendenan ta bin iglesia, ok, hopi hende ta bin, anke nan tin un para pafó, gewoon kombersá, pero nan a bin iglesia sí, pará pafó ta kombersá. Wèl, nan a bini, esakinan sí a drenta, pero nan a pasa lesa, un ta kiko e blachinan ki ta Riba e porta di iglesia. Ta kiko Lutero a skibi anto? Anto hendenan su ku su su kuriosidat a lanta i nan a bai les'é. Oké? Paso Luther a protestá, Reforma Protestant, el a protestá Ah, di un forma efektivo, el a hasi su protesta kon públiko i el a eksponé e abominashonnan di un forma públiko di e pasado, di e papado. Mira, dus e no a bai skonde mas su protesta, sino el a hasié kon públiko. Wak, Elena White, wak e ta sigui splika. E ta bisa: "As Tetzel continued his traffic and his impious pretension, Luther determined upon a more effectual protest against these crying abuses." Kiko Luther a hasi? El a determiná pa hasi un protesta mas efektual. Mira? "An occasion soon offered. The Castle Church of Wittenberg possessed many relics, which on certain holy day were exhibited to the people." Mira, na un dia spesífiko, el a buta e protesta aki na porta. Anto, mi ta bai na parti kòrá abou. "One of the most important of this occasion, the festival of All Saints, was approaching on the preceding day. Luther, joining the crowd that were already making their way to the church, posted on its door a paper containing 95 propositions against the doctrine of indulgences." Mira, dus el a pone 95 punto proposishon òf tesis, manera nos ta yam'é, kontra e doktrina di indulgensia. Riba un dia spesífiko. Mira, dus Luther, skucha bon, tabata hasi protesta kaba. Un dia el a pinta protestá, ku el a pone e 95 tesis. Tabata hasi kaba. Pero, di forma aki, e dia aki el a hasié mas efektivo, el a hasié públiko mes mes. Ma mira, bo awendia, bo tin hende ku ta bisa ku nos no mester prediká públikamente e kosnan aki. Ah, Steven, tenele gewoon apart di un Zoom chikí. No, bo tin ku presentá kos aki loud and clear di dia kla, kon ta, habriele, lage Zoom pa tur hende 30, bot'é riba YouTube pa tur hende skucha, paso e protesta mester ta públiko. Mi ruman stimá, no bal nada si nos kuchi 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 studia kos aki, kere tene pa nos so. Nos tin ku presentá di un forma, ku Luther a hasi, nos tambe tin ku hasi públiko pa hende wake up. Mira? Pa hende bin bei. Ah, mira? Dus ok. Nos mester esaki tambe, mi ruman stimá. Paso nos a wòrdu yamá pa terminá e Reforma Protestant. Ok? Nos mester hiba hende na Kristu i hiba nan na komprondé Kristu, nos hustisia. Ok? Mi ruman stimá, mi ta bai djis ku un pida chikí mas pa nos pa klousurá. Ok? E ta bisa: "Djis pa un kontraste, e waldensenan a traha den silensio, debí ku nan no tabata por otro." Awor, nan a wòrdu persiguí, kapítulo 4 ku nos a studia. "Pero toch ku e mesun ophetivo pa eksponé e abominashon di Babilonia." Ok? Pero di un forma undercover nan a hasié. Pero toch e tabata efektivo. Pero den nan obra, ok? "Pero kontrali, Luther a hasié públikamente. Pues, ora bo wak e impakto di Luther, Luther a bai viral." Ok? Mesun kos awe ku nos tin ku bai viral ku e protesta. Mi ta kere, ne? Wak si mi por. Si, na mi kue djis e pidi toch, pa nos por sera kuné den nos mente. Ok? Dus aki nanan, mi ruman stimá, nos wak riba pantaya, segun ku nos rond af, wak e ta bisa: "His propositions attracted universal attention." Kiko Luther su tesisnan a atraé? Universal attention. Ah, atenshon universal. "They were read and reread." Dus nan a les'é, bolbe les'é, "and repeated in every direction." I a wòrdu repetí na den tur direkshon. "Great excitement was created in the university and in the whole city." Dus un eksitashon grandi a wòrdu kreá tantu den e universidat i tambe den henter e siudat. Ban na e parti hel abou. Luther's Thesis Challenge Discussion. A mira? Dor ku nan a wak e, mi ta imaginá mi si ta di e tempu aki, lo la bai radio, Radio Z Kiko, Radio Mas, Facebook, lo la bai YouTube, tur hende a kuminsá papia di e asuntu, but none, no one dared accept the challenge. Niun hende no a akseptá e challenge. The question which he proposed had in view, had in a few days spread through all, throughout all Germany and in a few weeks they had sounded throughout Christendom. The reformer's writing and his doctrine were extended to every nation in Christendom. Mire, dus lokual ku el a bin kuné, e challenge ku el a bin kuné, no ta tin kontesta, el a plama tur kaminda. Dus, den otro palabra, Luther su protesta a bai viral. Ma mire, e no a keda sinta kuné den un Zoom òf den un home church òf den un lokalidat chikí su so e ku dos pipiti hende, sino el a bai viral. Henter mundu tin ku sa kiko ta pasando den e iglesianan kaí aki. Pa hende por sali, si nan no sa, nan ta keda den no. Anto wak e ta bisa akinan. Anto akinan nos ta bai sera. E ta bisa social media in the 16th century. Esaki ta e notisiero The Economist, asina e yama. E ta bisa The Economist, ki ta bisa? Kiko nan a skirbi? Note. How Luther went viral. Five centuries before Facebook and the Arab Spring, social media helped bring out the Reformation. The protesters' message spread virally throughout social networks, making it impossible to suppress and highlighting the extent of public support for revolution. The combination of improved publishing technology and social network is a catalyst for social change where previous effort had failed. Dus nan awo, mirando bèk den pasado, kon Luther a bai viral, ok, kon e mensahe a plama, e ta bisa awe mesun kos, e mensahe ta plama. Ah? Di kual si no tin e parti di social media, nan ta bisa lo e no por yega, pero awe ku tin tur e kosnan aki, mesun kos ku den e tempu di Luther ku no ta tin e kosnan aki, pero el a plama, awe tambe esaki ta plama. Ta p'esei nos a studia den un di e, no kòrda si ta kapítulo 12 ta, kon e papado ta dominá òf ke kontrolá e internet, social media, kon el a topa ku Google, tambe Facebook, YouTube, ku tur eseinan, pasobra e ke dominá e social media sitesnan pa asina e protesta por wòrdu pará, ok, pa silensiá e protesta. Mi ruman stimá, nos tin trabou. Awenochi pa nos por rond af akinan, si bra nos ta sigui pa despues, kaba nos ta drenta kapítulo 8, pero Dios ta yamando nos, mi ruman stimá, komo hòmber i muhernan den fe, Adventistanan di shete dia ku tin e mensahe di e último tempu aki pa nos por lansa e protesta bèk, pa nos por gara tene na e mensahe bèk ku Dios a bendishoná nos kuné, pa prediká i piska e hendenan den nòmber di Hesus saka for di Mama Babilonia i tambe su yunan babilóniko. Right? Dus nos tin trabou di hasi. Nos tin ku bai viral ku e mensahe di e tres angelnan pa saka hende for di Babilonia. Kuantu di nos awe ta deseá di bisa, Señor, mi kier komet mi mes pa ku evangelismo? Manera Luther a hasi e tempu ku no ta tin Facebook, YouTube i kualke social media website, pero tòg el a bai viral pasobra el a konfia, pasobra el a hasi loke Dios a mand'é hasi. Kora bon, e apòstelnan tambe a bai viral den Hechos kapítulo 2 i míles di hende a boutisá. Sin Facebook, sin YouTube, sin Twitter, sin TikTok. E mensahe di e apòstelnan akí a bai viral i hende, multitut di hende, a aseptá Kristu Hesus, e Kristu krusifiká i e Kristu resusitá. Awe nos tin e mes mes un ophetivo, e mesun mishon nos dilanti pa hasi, pa mundu por konosé Kristu i Su hustisia. Kuantu di nos a bisa, Señor, mi no ta sinti mi kla, pero yuda mi pa mi ta kla. A Yuda mi pa mi tambe por ta involví den e obra aki. Right? I nos ta bai resa awenochi pa Dios por yuda nos pa nos por ta on fire pa Cristo, pasobra e tempu ta terminando. Laga nos resa. Tata di amor, awenochi Señor studiando paragraf pa paragraf, parando ketu Señor riba puntonan importante di e capítulo shete aki. Next time trece nos pa nos por duik aun mas den esaki. Yuda nos comprende, mi rumannan stimá, comprende Señor, pa asina ei pa nos por subi kaya, pa nos por bai pa nos famianan, pa nos por bai na konosínan, invitá hende pa sera konosí ku Kristu Hesus i Su hustisia, pa e hendenan por risibí pas i wòrdu rekonsiliá ku Dios. Pero Tata di amor, promé ku nos hasi esei, yuda nos awe personalmente pa por ta rekonsiliá ku Bo. Pasobra si nos mes no tin un relashon pa ku bo, Dios, ta kon nos por yuda otronan pa tin un relashon ku bo? P'esei, o Tata Santu, manera bo Palabra ta bisa, santifiká nan den bo bèrdat. Bo Palabra ta e bèrdat. Santifiká nos den bo bèrdat, pasobra bo Palabra ta e bèrdat, o Dios. Pordoná nos awe ku nos ta laks ku nos no ta protestando manera mester ta, ku nos e mensahe ku bo a duna nos no ta bayendo viral sino e ta pará ketu. Yuda nos, Señor, si bo por hasié pa Martin Lutero den su tempu, bo por hasié pa nos tambe awe den nos tempu. Danki, o Dios Tata, nos ta konfia ku abo lo por pone hende den nos kaminda pa nos por testifiká i siña nan di bo amor i bo hustisia, pa nan tambe por konosé bo i tin bida eterno. Danki, o Dios, nos ta pidi den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Amèn. Danki p'e lès. Danki. Amèn. Danki p'e lès. Si bo ke keda na altura di tur e profesianan ku ta pasando aktualmente, aki bo mester ta na bo kanal Ainda. Tin speransa.